Oh my dear community, essú luk ói zogói, síra síra gorí ar hotókkal tákiba? Essú luk ói zogói onorá, síra síra gorí ar hotókkal tákiba? Añáráre maincé hit goitté nobáfe, añára síra síra gorí táki de hétalla buliyaré. Añára zudi ek súlukot táki de tákile honíkiye añárar uzu saáiyaré, oñl daháiyaré hotá hoói nofaribóu. Assalamu alaikum, keén asó mor adoijja Ruáingga báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya topic óbode becá becí báiyainde request goijjé uggúa community r uore video toiyari goríbolla. Incáallah, mottú ziddúr experience asé, híddúr loiyaré dassé onoráre explain gorí dim mui cúndor goríyaré. So, hétalla bóli ei topic óiye mottú becá becí cúndor lage, kiyólla hoilé community r uore de hétalla. Aziya dassé mui yián explain gorí dim de onoráre, community hoóde ki? Añáráttu community bolte ki buzá foribó de? Añára oinno community thíkka goríyaré añárar community re solai nofaijjúm. Mui yián hoitó somodde, añára oinno cómazor thíkka goríyaré dassé añárar cómazoré solai nofaijjúm. Kiyólla añárar cómazor sakka pañcár ói giyói de hétalla buliyaré. Mui yián hoitó somde community r maáni buzáite onoráre kissú mesal diya foribó mottú. Ei mesallán din de tuáñr family loiyaré mesal din de, oinno baáror community loiyaré mesal din de noó. Oinno community zeén goríbou goróggoi. Añára añárar community r uore diyan diyaré mor ze niki example asé, example lán cúndor gorí buzíbolla kucíc goríba. Mui yián hoitó somodde onoráre sinta gorí soó, tuáñr uggúa family, tuáñr family r máze manúic asé de añctho zon dóro. Manúic añctho zon góror máze asé, kintu beggún honó ham goré né nogoré. Hínti ekzon óitoba duzon óitoba tinzone ham goríyaré fura uggúa family re dassé sola de. Mui aró yián buzái soóm, zeéñtte niki uggúa family bái boináin beggún zumúrot táke, honó béçer fuain nái de, tuáñr family re oñl daháiyaré, sokúre lal goríyaré, saáiyaré hotá hoóbolla. Ekóno community hoóde íba héndikka buzílo tuñí. Community r máze yó beggúne ham nogoríbou. Zar zar ham loi tete besto tábou family r dhíkka. Family r máze kintu saiyó beggúne ham goríyaré family re support nogoillé yó kintu zar zar ham loiyaré tete besto táke. Kintu duizon ekzone hamaiyaré hába de, fura family re sola de. Ekóno community bolte tuáñttu yián agottú buzá foribó, tuáñttu héndikka gorí loó foribó. This is not my community, this is my family. Ibá mor community noó, ibá mor family. Héngori dassé tuáñttu agottú mani loó foribó. Tar mani tuáñttu koumolla has goitté bála lagibó. Tuñí dassé koumottú support ó héngori faiba, zendikka niki tuáñr family ye tuáñre support goré. Zendikka niki tuáñttu tuáñr family lla daitto táke, héndikka tuáñttu tuáñr community lla daitto táa foribó. Tuñí ótoba teacher, tuñí ótoba leader, tuñí ótoba fighter, tuñí ótoba doctor, tuñí ótoba everything. Ziyán óba agó tuñí. Family r máze zudi tuñí behar boói táko héen hoilé yó, tuáñr family ye tuáñre support gorí za. Kiyólla? Tuñí tuáñr family re muhábbot goró de tálla. Ekóno zudi tuñí tuáñr community re muhábbot goró de tákile, tuñí behar ó goi, incáallah tuáñre yó community ye support gorí zagói. Toóu community bolte zendikka niki family uggúa bóng zung gorí tákile, ek zumúrot tákile, honíkka attack gorí nofaré, honíkka hate gorí nofaré. Ekóno añára zudi fura community r manúic beggún zudi ek báiyolla ek bái ador muhábbot gorí, ek báire ek bái buzíle, honó community r maincé añáráre hínsa gorí nofaribóu, honó community r maincé añáráre hate gorí nofaribóu. Kiyólla? We are together. Añára beggún fúañti de hétalla. Ekón onorá sinta gorí soó, ekzon ek zagat ek zagat, ekzon ek zagat ek zagat. Hétalla toó hoctho añárar uore ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána beci beci bari bari aré aiyér de. So, my dear respected brother and sister, please stand together with community, with unity. Beggún ek zumúr loiyaré tíyo. Dekíba de fura duniyai tuáñlla zuicce ek zumúrot tákile tákile honíkka hate gorí nofaribóu. That's never. Yián óit nofaré de honó ottór máze. Tuñí zudi ek zumúrot tákile tákile. Boóut dhíkka mesal ókkol asé, burá buriye hoó, kintu mui híkka nozomór. Ekonor zobanar, ekonor experience, ekonor zobanar, ekon experience loiyaré onoráre buzábolla kucíc gorómodde. Tuñí zodi hoóde Amerikar manúic to engorí sole, añára engorí soliyé na. Bangladecór manúic to engorí sole, añára engorí soliyé na. Kintu Bangladecór, Amerikar, Indiyar, Malaysian zeéngorí soliyó solok goi. We are refugee. Añárar thaiyór hána, añárar thaiyór pancar ói giyé goi. Hétolla bóli community thaiyór strong goríbolla soó tuñí. Zedún fuñsa loibá logói, strong bái tákibo de. Zendikka muckil aibó aiyók goi, together beggún miliyaré solve gorí faijjum. Hétolla bóli hoómodde, please stand together with community and be united. So, molla ekká dua goríba ar muiyó onorálla dua gorím. Ar zodi se video banai dito mone hoódde tákile mor WhatsApp ot clip do. Ar zodi video wa bála lage de tákile share button ot zeré ekká malai do, ze fai fok goi community r maincé. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi.